Bismillahirrahmanirrahim. Kita teruskan sahaja untuk sidang kedua dan giliran kita pagi hari ini menyambung belajar kita tentang Al-Kabair, dosa-dosa besar. Dan dosa besar berikut yang kita hendak bicarakan, yakni Al-Kabirah As-Sadisata Asyrah, dosa besar yang ke-16. Muka surat 157. Muka surat 157. Ini Al-Kabirah As-Sadisata Asyrah, dosa besar yang ke-16, Ghashul imam ar-ra'iyah wa zulmuhu lahum, yakni penipuan yang dilakukan oleh seorang imam, pemimpin, ketua atau apa sajalah kepada yang dipimpin, dan kezaliman yang dilakukan olehnya terhadap rakyatnya. Atau dalam buku ini diberi tajuk pemimpin penipu, PP. PP. Jadi pemimpin penipu. Pemimpin yang menipu rakyat atau ketua yang menipu yang pengikut adalah merupakan dosa besar. Apatah lagi berlaku kejam terhadap mereka. Pemimpin sepatutnya bertanggung jawab terhadap rakyat yang dipimpinnya, mengambil berat tentang nasib orang yang di bawahnya, dan seterusnya dan seterusnya. Satu hal yang perlu diketahui oleh kita, ya mas sekalian, kepemimpinan tak kiralah kepemimpinan dalam skop yang kecil atau skop yang besar, hingga negara, hingga dunia, maklum sebagai Setiausaha Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu, itu pemimpin dunia. Kan pergi ke mana-mana mesti boleh terima, semua kenal. Dalam agama kita sebenarnya kepemimpinan itu namanya taklif, bukan tashrif. Ini satu yang perlu difahami. Kepemimpinan apa sahaja, pemimpin kecil, pemimpin besar, dalam ruang lingkup yang kecil, ruang lingkup yang lebih besar, negeri, negara, daerah, kampung, apa saja, ia adalah taklif. Taklif itu maknanya tanggung jawab, bebanan. Ada sekian bebanan tanggung jawab yang mesti dipikulnya, bukannya tashrif. Tashrif itu kemuliaan, tashrif itu penghormatan, bukan. Ini bermakna untuk jadi pemimpin mesti sudah bersedia, sama ada fizikal atau mentalnya, untuk melakukan bebanan yang tidak ringan. Bertambah tanggung jawabnya, bukan semakin berkurang. Sebab pemimpin adalah taklif, bukan tashrif. Malangnya kalau kepemimpinan ini sudah dilihat sebagai satu tashrif, satu kemuliaan, satu status sosial, satu, ya itu akhirnya taklif jadi hilang. Akhirnya sudah tidak tak kisah lagi. Walhal subhanallah, ia adalah merupakan sesuatu yang sangat-sangat dituntut oleh agama untuk mereka. Dan setiap kita adalah pemimpin, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam.
kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu adalah pengembala, pemimpin, dan setiap kamu akan dipertanggungjawabkan atas kepemimpinan kamu. Kalau berat-berat, kalau ringan-ringan, besar-besar, kecil-kecil. Tapi lagi sekali, apapun kepemimpinan yang kita ingin pegang atau yang kita sedang pegang, ia adalah taklif. Taklif itu bebanan, tanggung jawab, bukan tasyrif. Kalau tasyrif itu satu kebanggaan, kemuliaan, sehingga kita wah, senang lenang lah sebab namanya pemimpin. Saya ingin mengutip, di Indonesia ada seorang kiai ya mas kalian. Saya ada buku beliau. Sebab saya minat bukan karena, walaupun dia seorang tok guru, sebab dia keturunan tok guru, orang tuanya semua memang orang alim, pondok besar. Tapi beliau ni juga seorang sastrawan, itu yang sepele. Belajar di Mesir hingga master. Jadi, dan memanglah ada pondok mengajar, tahulah namanya orang belajar di Mesir hingga master, dan anak tok guru pondok, mana kitab-kitab habis. Tapi dia minat dalam dunia sastra dan suka sekali menghadirkan. Jadi memang kiai serba boleh lah. Suka membuat satu puisi-puisi, pantun-pantun, suka. Dan sangat menarik. Bahkan dalam bukunya pun memang macam seorang sastrawan buku dia. Nama dia Kiai Haji Mustafa Bisri. Orang panggil Gus Mus. Indo ni bila anak tok guru ya mas kalian, keturunan orang alim panggilnya Gus. Jadi kalau bukan keturunan orang-orang alim tak boleh panggil Gus. Gus tu panggilan kepada anak-anak orang alim. Kita panggil kalau di sini Atan tu lah, Atan. Si Atan. Itu kita panggil Atan. Ini panggil Gus kan. Itu dari Gus Dur. Namanya Mustafa Gus Mus. Mustafa Bayi Sumi. Tapi ada yang bukan turunan tok guru dipanggil Gus juga. Dipanggil Gus Mau. Itu presiden Timur Leste. Dia bukan orang alim tapi dipanggil Gus Mau. Zanana Gus Mau. Tapi kafir. Dia Kristen dipanggil Gus. Itu tak tahu. Ya itu mungkin termasuk pengecualian lah. Dia buat satu puisi. Saya ada buku dia. Sebab saya minat dengan cara penulisan dia. Maksud saya, ya dia seorang orang alim tapi boleh minat dalam berdakwah, lebih banyak menggunakan puisi. Jadi dia cerita tentang itulah seorang orang tua menasihati anak-anaknya yang kecil. Ini sindiran yang sangat tajam. Oh, puisinya sangat pedas. Satu kritikan yang sangat pedas sungguhlah. Jadi menasihati anak-anak dia tentang inilah kepemimpinan ni. Antara taklif dan tasyrif. Antara jadi pemimpin ini sebagai tanggung jawab dengan tasyrif, orang besar. Kata anak-anak gurunya, nak nanti bila kamu besar, ya, belajar rajin-rajin supaya jadi orang besar nak. Supaya jadi orang besar. Jangan jadi orang kecil. Sebab bila jadi orang besar itu besar, senang, habuannya besar. Kalau orang kecil habuannya kecil, namanya orang kecil. Ini cerita orang besar orang kecil nih. Jadi orang besar nih enak nak katanya. Jadi orang besar boleh bicara apa saja. Namanya orang besar, boleh bicara apa sahaja. Tapi kalau kamu dia orang kecil, paling-paling dibicarakan. Ya salah anda, kenapa anda jadi orang kecil? Orang kecil nak, salah tak salah disalahkan.
Salah tak salah disalahkan sebab Anda orang kecil. Orang besar betul tak betul dibetulkan. Saya baca tu subhanallah, ini kritikan yang pedas sungguh lah. Tapi yalah, sekarang di Indonesia kan zaman terbuka, jadi pemimpin tak boleh gatal. Ya memang kritik wakil rakyat. Saya jadi tertarik rupanya cari-cari dari mana si Gus dapat ini. Rupanya itulah. Dari kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Banyak perbandingan antara orang kecil dan orang besar. Jadi dia melihat orang besar yang duduk di atas ini bukan pemimpin yang ada taklif tapi tasyrif. Orang itu berebut. Berebut tu karena dia tak tahu dia bukan taklif, tasyrif. Minta maaf jamaah sekalian, sekali minta maaf, tapi karena kita bicara agama sekarang ini, mencari kebenaran. Kalaulah orang tahu bahwa pembinaan ini adalah taklif bukan tasyrif, saya ingat tidak ramai orang yang berebut. Contoh kecil termasuk di negeri kita ya. Kita tak perlu terlalu ikut-ikut ya. Hari ini katalah baru saja katalah YB meninggal. Esok surat khabar atau lepasnya sudah cerita bila siapa penggantinya, bila kita mesti usaha. Kenapa ya orang meninggal tidak langsung mengambil peringatan tentang kematian orang, tapi siapa nanti aku nak. Sampai begitu sekali sekarang di negeri kita ini. Sampai begitu sekali kematian seseorang, bukan kita yang hidup mengambil pengajaran tazkirah kematiannya, tapi kita ini peluang baik mananya aku. Itu bagi saya sudah peringkat yang ya, kalau kita enggan mengatakan kronik, serius lah. Bagi saya sangat berat. Sarannya kita melihat dari sudut agama. Jangan melihat daripada kepentingan duniawi ataupun apa saja. Lihat dari sudut agama, hati yang ikhlas, yang kita akan kembali kepada Allah. Bila ada orang mati, pasti dia akan, kata orang, idza hamaltal janazata ilal kubur, apabila kamu sedang memikul jenazah hari ini ke kubur, fa'lam annaka ba'dahu mahmul, ketahuilah esok lusa kamu pula yang ganti dipikul. Kalau anda sedang memikul jenazah hari ini, yakinlah anda esok lusa kamu pula yang itu sepatutnya, tapi tidak. Berarti tengoklah kawan tu belum dikebumikan, dikuburkan lagi lah. Seolah-olah, bayangkan daya tarikan kepemimpinan. Ini sebagai bukti bahwa kepemimpinan sudah tidak lagi dilihat sebagai taklif, tapi tasyrif. Dan itu bukan kepemimpinan itu kotor. Walhal bila seseorang itu dah jadi pemimpin dan kemudian nanti tidak melaksanakan taklif dan diamanahkan, inilah dia hanya menumpuk-numpuk, menimbun-nimbun dosa-dosa dan dosa. Baik, supaya lebih adil, sebab dalam melihat kepemimpinan kadang-kadang orang tidak berlaku adil melihat sebelah. Ada hadis-hadis jamaah sekalian yang biasanya begini, saya sampaikan hadis-hadis yang menyeronokkan mereka yang sedang jadi pemimpin. Saya sampaikan dahulu hadis-hadis Nabi yang hadis ini benar-benar memuaskan mereka yang sedang jadi pemimpin apapun. Dan kalau jamaah sebagai ustadz dan sampaikan hadis ini dapat mereka, terus pasti akan dapat hadiah. Caranya hadis ini saja, jangan yang lain. Tapi ingat, Islam ini kan sebagai mau'idhah ya, bukan hanya yang menyenangkan, tapi juga yang bukan hanya targhib, tapi juga tarhib. Kan mesti ada tafsir, ada inzar. Kita hanya sampaikan yang tafsir yang enak-enak, yang sedap-sedap. Suka lah. Yang suka. Ya, sebagai contoh lah umpamanya Rasul SAW, hadis sahih riwayat Muslim. Ini pernah banyak sekali tengok YouTube. So kadang-kadang kenapa lah disampaikan yang itu? Kan ada lawan dia, sampaikanlah dua. Jadi seimbang. Dalam hadis Nabi yang dirawikan oleh yang diriwayatkan oleh Imam Muslim jamaah sekalian daripada Abi Hurairah, alaikas sam'u wat ta'ah,
kamu adalah sentiasa taat, mendengar, taat, setia. Sami'na wa ta'na. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Itu bahasa Melayunya. Bahasa ni, ya Tuhan, ya Tuhan, ya Tuhan. Fi usrika wa yusrika wa mansatika wa makrika wa atratan alaika. Sama ada kamu yang sedang dipimpin ini dalam keadaan susah atau senang. Sama ada yang dilakukan pada kamu ini kamu suka atau kamu tak suka. Kamu wajib sentiasa taat. Sahih Muslim. Sahih Muslim. Kemudian di dalam hadis Muslim yang lain pula dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni tentang apa namanya? Ini. Yakunu ba'di a'immah la yahduna bi hudayah. Nanti selepas aku akan lahir pemimpin-pemimpin yang tidak memberi petunjuk kepada rakyat dengan petunjukku. Wala yastasnuna bis sunnati, dan mereka tidak beramal dengan sunnahku. Fasayakumu fihim rijalun qulubuhum qulubus syayatin fi jismani ins, dan akan lahir manusia-manusia pemimpin yang tubuh badan mereka tubuh manusia, tetapi hati mereka qulubus syayatin, hati syaitan. Kalau kejahatannya lebih, bukan hati syaitan, tapi hati syaitan. Syaitan itu yang okey sikit, kalau yang teruk syaitan namanya. Qala Hudzaifah, Abu Hudzaifah bin Al-Yaman, seorang sahabat Nabi yang paling takut, hatinya sangat bersih. Saya katakan tadi secara umum, yang pakar tafsir namanya Abdullah bin Abbas, yang pakar fikah namanya Abdullah bin Mas'ud, yang pakar hati qalbun salim namanya Hudzaifah bin Al-Yaman, yang pakar hadis banyak, yang pakar penggal leher musuh nama dia Khalid bin Al-Walid. Jadi kalau tentang tafsir jangan tanya Khalid bin Walid. Khalid bin Walid, sorry, kau tanya lah, kerja aku. Ya, sahabat memang macam-macam. Nak tanya tentang macam mana ya masalah hati, keikhlasan ni macam mana Abdurrahman bin Auf. Sorry ya, saya tak tahu yang hati itu. Saya tahu niaga ya. Saya niaga dapat duit banyak, aku infak. Yang itu kau tanya Hudzaifah. Sahabat Nabi ini mempunyai pengikut yang mempunyai pelbagai latar belakang kemahiran, sehingga Nabi sebenarnya orang yang sangat bijak untuk memanfaatkan apa yang istilah kita hari ini sebagai human resource. Kalau kita punya pertubuhan tak perlu anggota banyak. Kalau ada negara tidak perlu rakyat banyak. Rakyat sedikit tapi semua setiap rakyat menguasai bidang yang pelbagai, negara itu mesti majulah. Nabi ini banyak, oh subhanallah, nak tanya apa saja, tanya dia. Oh dia, itu dia. Memang Nabi mendidiknya begitu. Nabi tidak arahkan umatnya untuk belajar satu, tak ada. Tidak ada. Tetapi bermacam-macam dan kepelbagian tadi oleh Nabi di makanya. Sehingga tidak ada seorang yang merasa dirinya lebih penting dari orang lain. Abdurrahman tidak merasa lebihnya lebih berjasa daripada orang lain karena kekayaannya. Tak. Khalid bin Walid tidak merasa dirinya lebih berjasa kepada agama kerana pedangnya. Tidak. Masing-masing hanya merasa memberi sumbangan sedikit dan merasa tidak punya artinya tanpa kewujudan yang lain. Itu kejayaan Rasul. Jemaah boleh lihat kepemimpinan Rasulullah. Jadi nanti akan ada begitu. Abu Hudzaifah bin Al-Yaman apalagi menggeletarlah bila disebut akan ada pemimpin nanti selepas aku. Badannya tubuh manusia, tapi hatinya hati tuyul. Tuyul itu setan belum balik. Sebab itu kemana-mana belum menutup aurat, kan belum balik. Dia belum balik sebab dia masih sah tak menutup aurat. Itu panggil tuyul. Kalau dah balik panggil setan. Kaifa asna'u ya Rasulullah? Ya Rasulullah, kalaulah orang seperti kami ini mengalami
kehidupan seperti itu. Kami hidup di negara yang pemimpinnya seperti itu. Yang ku katakan, apa yang kami boleh buat ya Rasul? In adraktu dzalik. Kalau aku menemukan suasana karena seperti itu. Nabi kata, tasma'u wa tuti. Walaupun mereka itu berbadan manusia, bertubuh manusia, berhati setan, walaupun mereka itu tidak memberi petunjuk dengan petunjukku, tidak bersunah dengan sunnahku, Abu Dhaifah, kau sentiasa dengarlah cakap dia, kau patuhlah. Wa in daraba dhahraka, walaupun dia pukul belakang kamu. Wa akhadha malaka, dan rampas hartamu. Fasma' wa ati, kau tetap dengar dan kau tetap taat. Ya tentu seronok lah yang punya ini tinggal baca. Syaratnya ini saja mesti seronok. Iya ya, cemana nih. Untung sungguh jadi pemimpin ya. Boleh berbuat suka hati dan rakyat kena sami'na wa ata'na. Nak kata hadis ini dhaif, hadis Muslim ya mas sekalian. Tak ada yang berpetikaikan kesahihan hadis ini. Cuma macam mana? Lebih itu bayangkan kita memahami hadis ini sahaja, lalu orang kafir tanya pada kita. Saya mau tanya pada saudara, kepemimpinan dalam agama saudara itu bagaimana? Oh, kemudian kami ini, kami sebagai rakyat mesti taat walaupun kami zalim, walaupun kami dipukul, kami dirampas, pun kena samina. Apa agak-agak apa yang ditangkap oleh orang bukan Islam? Iya ke? Iya, kami. Walaupun harta anda dirampas, iya. Walaupun belakang kamu dipukul-pukul, sami'na wa ta'na. Sahih hadisnya. Sahih hadis. Nah, kan tadi saya katakan, saya nak baca dahulu hadis-hadis yang yang bagi angin segar kepada mereka sedang memimpin ini. Kan belum habis kan baru tafsir itu. Itu kena baca semuanya nanti. Tak boleh sekerat, tak boleh. Kalau baca sekerat huru hara Islam ni jemaah sekalian. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, fawailul lil musallin, sadaqallahul azim. Celaka orang yang salat. Tengok tu. Ingat tuan-tuan. Tak percaya, lihat surah Al-Ma'un, tengok betul. Iyalah, celaka orang yang solat. Lepas itu sadaqallahul azim. Sambunglah. Solat yang macam mana? Oh, rupa-rupanya ada sambungan dia. Alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un. Tapi yang itu tak dibaca. Ya, sukalah orang yang tak solat. Sebab yang solat celaka. Bukan salah dalilnya, dalilnya betul. Dalam agama, dalilnya, istilah agama, dalilnya betul, istidlalnya yang tak betul. Cara pengambilan dalil itu yang salah. Dalilnya betul. Nah, ini yang sering kita tersilap ya. Dalil betul Quran tu, tapi cara kita menjadikan ia segi hujah itu yang salah. Tiba-tiba fa'il muslim terus berhenti kan. Atau tak baca sebelumnya, tak baca selepasnya. Mesti huru hara. Contoh sekarang. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, fankihu ma taba lakum minan nisa'i matna wa thulatha wa ruba'. Maka kawinlah kamu 2, 3 dan 4. Shadaqallahul azim. Mesti ini suka. Suka ini Yang sini pula, iya apa pula? Tak percaya, tengok surah An-Nisa. Iyalah betul lah. Lebih tu wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah, tapi bila kamu takut tidak adil maka satu
So maknanya 4. Rasa-rasa adil tolak 1 tinggal 3. Rasa-rasa tak adil 3 tolak 1 tinggal 2. 2 masih berat. 1. Oh, ini eksperimen ke apa? Bukan ayatnya yang salah. Ha tu istilahnya tu ya. Saya itu kena hati. Ha tengok. Kalau hadis tadi memang sangat seru. Itu yang akhirnya mungkin kepemimpinan itu dianggap sebagai apa namanya tasyrif tadi. Sebab iyalah ini maknanya aku buat apa pun. Apalagi kalau orang itu tahu, tuan-tuan assalamualaikum ini, terima kasih karena tuan-tuan baru memilih saya. Jadi sebagai ucapan pertama sempena pelantikan saya sebagai pemimpin tuan-tuan, tolong dengan hadis Nabi Muslim, hadis Muslim, ingat ini hadis Muslim. Orang itu pun nak terima macam ada yang tak kena, kan? Hati kita nak terima hadis tadi, apa namanya, betul, tapi nak menolak, betul lah, kan? Inilah yang suka, yang sangat bahaya, Macam orang nak berderma dan orang yang menerima. Kan Quran kan ada dalil masing-masing kan. Kalau kita sedang memberi, ada dalilnya untuk orang yang sedang memberi. Ada dalil untuk orang yang sedang menerima. Kalau masing-masing tahu dalilnya, insya Allah ibadah itu selamat. Malangnya kadang-kadang dalil untuk orang yang menerima digunakan oleh orang yang sedang memberi. Contoh dalam surah Al-Muddatsir, wala tamnun tastakthir, janganlah kamu memberi dengan mengharapkan balasan yang lebih banyak. Jangan kamu memberi kepada orang dengan harapan orang itu suatu hari saat akan memberi balasan yang lebih banyak. Itu larangan Allah. Ayat ini untuk kita yang sedang memberi. Sebab itu ketika kita sedang memberi, ingat ayat ini. Sementara bagi orang yang sedang menerima pemberian, ayatnya bukan itu. Ayatnya wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apabila kamu diberi penghormatan, apa sajalah penghormatan, pertolongan, pemberian, maka berusahalah kamu untuk membalas pertolongan orang tadi yang lebih baik daripadanya atau minimum sama. Ayat itu untuk orang yang sedang menerima. Tiba kita baru saja bagi pertolongan. Kapet surau baru kita tukar. Maklum kita sedang memberi. PA system baru kita belikan. Kos untuk murih Ramadan kita dah berikan peruntukannya untuk setengah bulan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini karena alhamdulillah saya telah baru saja selesaikan. Jadi masalah tuan tentang kapet selesai, saya dah berikan. ITPC pun saya dah betulkan. Dan untuk murih selama setengah bulan saya sudah bagi peruntukan. Jadi saya telah berikan kepada ikhlas lillahi ta'ala. Oleh sebab itu, sebagai orang Muslim, tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupakan Al-Quran. Panduannya Al-Quran orang Muslim itu. Dan Quran berpesan, wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apabila ada orang bagi apa-apa pemberian, hendaklah berusaha untuk membalas yang lebih baik atau minimum. Itu Quran, tuan-tuan. Orang Islam ini tidak boleh tinggal Quran. Maknanya ingat, saya dah bagi, nama kamu pun akan Quran suruh. Tapi masalahnya bukan ayat yang salah. Saya yang sedang memberikan, saya membacanya. Nasib baik jamaah tadi pun pernah pergi usroh sama guru pula tu. Terima kasih tuan-tuan. Jadi saya terima kasih ingatannya. Tapi saya juga ingatkan tuan-tuan, la tamnun tastaksir. Jangan bagi kalau niatnya ingin mendapatkan balasan. Ya huru hara lah jadinya. Sepatutnya ayat itu kenalah. Ayat untuk aku sekarang yang mana ya? Kena tanya.
Saya sedang jadi pemimpin. Mana ayat yang sesuai bagi aku? Yang sesuai untuk bagi aku menurut Allah, bukan sesuai untuk selera. Kita ni kadang salah, itulah yang jadi huru hara. Jadi bila makmum katalah la tamnun tastaksir, bukan dia salah dalilnya, dia salah letak, salah guna dalil. Ingatkan selalu kan kita ada orang mendengar orang saran begitu, sedang lepas memberi kemudian Allah berfirman la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in adzabi lasadid. Nabi pun bersabda, malam yaskurin nas lam yaskurillah. Siapa yang tak syukur pada manusia, tak syukur pada Allah. Ingat itu, ingat. Jadi yang hadirin itu pun macam ada sesuatu yang tak kena. Nak menolak tak boleh. Itu ayat Quran, itu hadis Nabi. Itu hadis Nabi. Jadi kena baca semuanya. Dan juga di dalam hadis yang lain jemaah sekalian, ya, hadis yang dikatakan oleh Imam Muslim, Imam Al-Bukhari, muttafaq alaih, yakni di dalam bab yasbir ala adahum wa tu'dhi huquqahum. Hadis yang berkaitan dengan kewajiban bersabar rakyat terhadap pemimpinnya yang tidak baik dan perbuatannya yang buruk kepada mereka. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, man kariha, siapa sahaja yang tak suka, min amirihi syai'an, sesuatu yang dilakukan oleh amirnya. Amir itu pemimpin lah. Siapa saja yang tak suka sesuatu yang dilakukan oleh pemimpinnya, fal yasbir alaih, rakyat itu hendaklah bersabar banyak-banyak. Sabar banyak-banyak. Kena sapu dada, sabar je lah. Macam tu, sabar. Hadis sahih Bukhari Muslim. Fa innahu laisa min ahadin minan nas yakhruju minas sultan shibran famata alaih, karena sesungguhnya tidak seorang pun daripada manusia, dalam hal ini rakyat, yang keluar mufaraqah maksudnya, tidak lagi samina wa ta'na maksudnya, daripada sultan, pemimpin yang sedang memimpinnya tadi, kerana ulahnya tadi, shibron, walaupun hanya sejengkal. Keluar walaupun sejengkal tu maknanya ialah dah tak samina tadi lah. Famata alaih, kemudian dia mati ketika dia sudah mufarraqah, illa mata maitatan jahiliyah, melainkan dia akan mati sebagai mati jahiliyah. Gerun kita jadi rakyat. YB Haji Naim, lega lah. Mesti dengar tu, dengar. Kalau anda menentang saya dan anda mati ketika anda masih di luar kawasan maitatan jahiliyah, anda tidak percaya, rujuk Bukhari Muslim. Huyuh, bingung kita. Itu hadis yang ini. Dan banyak lagi seperti mana yang hadis yang masih sama Bukhari daripada Muslim, daripada Ibnu Abbas, Bukhari juga, Bukhari Muslim. Jadi Nabi nyatakan, man khala'a yadan min ta'ah, siapa yang menarik tangan daripada ketaatan. Pada zaman dahulu ini jamaah sekalian, bila orang setuju kadi baiat tu kan bersalam ya. Ke baiat. Tu maknanya, setuju semua. Baiat. Lalu Nabi gunakan istilah man khala'a, siapa yang menarik tangannya. Menarik tangannya maknanya dah tak setujulah. Laqiyallahu yaumal qiyamah la hujjatalah. Orang ini kelak bangkit dari dalam barzah, jumpa Allah Subhanahu wa taala, tidak ada hujah. Dia tidak boleh menggunakan alasan apa. La hujjatalah. Wa man mata wa laysa fi unuqi bai'ah wa mata maitatan jahiliyah. Dan jika ia mati ketika ia sudah menarik, selepas menarik kesetiaan tadi, mati jahiliyah. Dan hadis-hadis yang serupa dengannya sangat-sangat banyak. Sangat banyak. Bukan satu, betul, tidak dinafikan. Ahlussunnah wal Jamaah semua menerimanya.
Bahkan tengok hadis seperti ini, yang ini. Satakunu umara fatarifuna tunkirun. Faman arafa qad bari'a, wa man arafa qad salima. Walakin marad yatabaqalu. Nanti selepas aku, kata Nabi, ada pemimpin yang betul-betul jahat dan kamu dapat menilainya kejahatannya. Panjang lebar Nabi ceritakan kejahatannya. Lalu sahabat kata, afanuqatiluhum ya Rasulullah? Kalau kami punya pemimpin yang jahat seperti itu ya Rasul, adakah kita boleh perangi saja dia? Nuqatiluhum, bolehkah kita perangi sahaja pemimpin yang seperti ini? Qala la. Nabi kata, jangan. Tidak boleh. Ma sallu, selagi mereka ini sembahyang, jangan kamu perangi. Pemimpin kamu jahat, boleh tak ya Rasul perangi? Jangan perangi selagi mereka masih solat. Kalau dah tak solat, perangilah. Kan seolah-olah iya pula, dia jahat tapi masih solat lah. Sebab kalau raya depan, Jumat tu solat ni, solat jadi macam mana ni? Ya hadis sahih apa? Hadis sahih dan apa namanya, tidak diperhatikan sedikit pun, dan banyak lagi. Ini jamaah sekalian, saya kata ini contoh-contoh hadis yang apa namanya tafsir atau apa dipanggil ya. Ya, hadis ini sebetulnya ditujukan kepada si rakyat, begitulah, supaya si makmum ini sentiasa memberikan kesetiaan. Tapi ada juga hadis-hadis untuk si imam. Kan tadi nyatakan, ada ayat untuk orang yang sedang memberi, ada ayat untuk orang yang sedang menerima. Begitulah. Jangan nanti yang sedang memberi menggunakan ayat yang sedang menerima, memanglah syok. Ada pepatah Arab mengatakan, kita ini sebenarnya tidak ada pilihan jemaah sekalian, kecuali satu aja. Kun imaman muta'an au ma'muman muti'an. Jadilah kamu pemimpin yang boleh ditaati. Kalau tak boleh, jadilah makmum yang taat. Senang aja. So tengoklah bakat kamu jadi apa. Bakat saya jadi makmum. Okeylah, jadi makmum je lah. Tapi ingat, kalau makmum yang taat. Imam rukuk, imam iktidal, sujud, salam. Itu makmum taat. Tapi kalau tidak, ya tak apalah, jadi pemimpin pun boleh, jadi imam pun boleh. Siapa kata larang? Tapi kalau jadi imam, imaman muta'an, imam yang boleh ditaati, diikuti. Jangan imam yang tak boleh diikuti. Sembahyang maghrib 3 rakaat, 2 rakaat, ditegur marah. Mana boleh? Jadi imam ditegur marah, mana boleh? Belum salam sudah salam. Sepatutnya salam malah tambah lagi 2 rakaat. Macam mana? Sembahyang subuh tak ada rukuk, tak ada sujud. Dia ingat sembahyang jenazah apa? Imam macam ni tak layak. Maknanya kalau tak layak, jadilah makmum. Tak ada pilihan. Kalau jadi makmum yang taat. Kalau jadi pemimpin yang boleh ditaati. Sebab itu Nabi memberi ingatan yang keras kepada orang yang sedang memegang jawatan. Sebab jawatan bukannya tasyrif, tapi taklif. Dalam hadis Muslim juga, Nabi pernah berdoa begini. Ini bersifat umum, Nabi tidak tujukan kepada pemimpin mana, sebab Nabi bersabda 15 abad yang lalu. Bila Nabi bersabda 15 yang lalu, mana semua umatnya hingga berlaku akhir zaman, yang sedang diberi amanah memimpin, imam pemimpin kecil, pemimpin besar, pemimpin ringan, pemimpin berat. Nabi pernah berdoa, bukan sebagai amaran, doa. Dan ingat, doa Nabi adalah makbul. Doa Rasul adalah makbul. Allahumma man wuliya min amri ummati syai'an fasaqqa alaihim faskuk alaih, wa man wuliya min amri ummati syai'an faraffaqa bihim farfuq bih. Rawahu Muslim. Ya Allah, ya Tuhanku, kata Allah, kata Rasul, siapa saja daripada umatku yang diberi amanah memimpin
beri amanah memimpin, lalu ia menyusahkan kepada yang dipimpin, berlaku kasar, menganiaya, menzalimi, macam-macam lah. Fashkuk tu mana suka? Fashkuk alaih, ya Allah, susahkan hidupnya, susahkan hidupnya, cerai-beraikan kehidupannya. Ya Allah, ya Tuhanku, siapa saja umatku yang diberi amanah memimpin, lalu dia sayang kepada yang dipimpinnya, berlaku adil kepada yang dipimpinnya, maka sayangilah dia. Nabi pernah berdoa, sehingga doa ini dahulu pernah muncul di Malaysia juga. Apa hukum berdoa, mendoakan pemimpin? Doa pada pemimpin mesti yang baik, yang satu boleh yang tak baik. Apa hukum berdoa tak baik pada pemimpin? Di sini serong, di sana. Ya, masalahnya saya melihatnya dari jawapan tu, dua-duanya betul. Tapi masalahnya macam tadilah, ayat untuk pemberi dan penerima tadi. Alangkah indahnya kalau disampaikan kedua-duanya begini-begini. Jadi, gitu. Akhirnya bila kita hanya menyampaikan satu untuk yang satu, itu pun salah guna. Ya susahlah, sampai kiamat takkan selesai. Takkan selesai. Tengok Nabi yang beramal yang keras ni, sangat-sangat keras. Ya Allah, siapa sahajalah daripada umatku ya Rasul, ya Allah, yang diberi amanah untuk memimpin, kemudian ia cuai, curang kepada yang dipimpinnya, susahkan hidupnya ya Allah, susahkan. Bahkan di dalam buku ini jamaah sekalian, bukan buku ini khususnya, tengok dalam hadis yang muka surat 159, man istar'ahu Allahu ra'iyatan thumma lam yahuttuha binus'ihi illa harramallahu alaihi jannah wa iyadzubillah thumma na'udzubillah. Sesiapa saja yang Allah lantik menjadi pemimpin, diberi amanah untuk memimpin, kemudian ia tidak membimbing rakyatnya dengan nasihatnya, nasihat Allah maksudnya, menyelewenglah, zalimlah, kejamlah, tidak membuat rakyatnya jadi baik, bahkan jadi tak baik. Yang dalam bahasa agama ghosh, ghosh tu menipu, curang dan lagi lah. Jadi bukan jadi pemimpin baik, tapi jadi pipi lah. Illa harramallahu alaihil jannah, melainkan Allah haramkan pemimpin itu masuk surga. Keras, sangat keras. Allah haramkan orang itu, pemimpin itu masuk surga, masuk surga. Jadi berdasarkan hadis Nabi yang saya bacakan tadi, kemudian banyaklah jamaah sekalian yang memberi komentar. Contohnya umpamanya Fudail bin Iyad pernah menyatakan begini, lau kana li da'watun ma ja'altuha illa fi sultan. Kata Fudail bin Iyad, seorang ulama tersohor, beliau menyatakan, jika sekiranya ni aku diberi oleh Allah doa yang mustajab, jika sekiranya aku oleh Allah diberi doa yang mustajab, niscaya aku tidak akan gunakan melainkan untuk mendoakan pemimpinku. Fa umirna an nad'u lahum bis-shalah, dan kami diperintahkan untuk berdoa yang baik buat mereka. Walam nu'mar an nad'u alaihim, dan kami tidak dibenarkan untuk berdoa tak baik buat mereka. Wa in jaru wa in zalamu, walaupun mereka itu jaru maknanya zalim, menyimpang, wa zalamu li'anna jawrahum wa zulmuhum ala anfusihim wa ala muslimin, kerana kesan daripada kezalimannya itu akan menimpa diri mereka dan menimpa rakyatnya. Wassalahum li anfusihim wal muslimin, dan jika mereka baik maka kebaikannya untuk mereka dan untuk rakyat mereka. Itu fahaman Fudail bin Iyad. Walau bagaimanapun jamaah sekalian, rupa-rupanya tidak salah berdoa yang tidak baik kepada pemimpin yang tidak baik.
Hanya yang perlu dipastikan, betulkah pemimpin yang kita doakan tak baik tadi tak baik? Nah, itu masalahnya. Kalau pertanyaannya, boleh tak berdoa yang tidak baik kepada pemimpin yang tak baik? Jawapannya, boleh. Bolehkah berdoa yang tidak baik pada pemimpin yang zalim? Jawapannya, boleh. Boleh. Nanti saya tunjukkan contohnya. Itu tidak ada pertikaian. Mungkin yang menjadi masalah, betulkah? Ini yang tidak susah untuk dijawab di sini nih. Betulkah orang yang dianiaya tadi, yang berdoa tak baik tadi teraniaya, dan yang didoakan tak baik tadi menganiaya? Itu perlu pengesahan. Itu mungkin perlu. Jadi jangan istilahnya dipukul rata. Kalau pertanyaannya masih bersifat umum, bolehkah berdoa, mendoakan tak baik bagi pemimpin yang tak baik? Jawapannya, boleh. Itu secara umum. Tapi kemudian saya umpamanya, habis boleh tak kita berdoa yang tak baik untuk pemimpin kita? Itu dah lain jawapan dia. Pertanyaan yang perlu jawab dahulu, betulkah Anda teraniaya dan yang memimpin Anda menganiaya? Itu tentulah jawabannya nanti. Ya, jawabannya macam mana? Tergantung siapa yang jawab, kan jadi begitu nanti. Kalau kita tanya, betulkah kita teraniaya, umpamanya sebagai rakyat, jawaban itu pasti ada dua. Terserah jamaah nak tanya siapa. Betul? Demikian juga kalau bertanya, betulkah pemimpin yang ada ini zalim? Jawabannya pun ada dua. Terserah kepada siapa Anda tanya. Kalau jawab tanya pada A, ya dia zalim. Kalau tanya B, tidak. So maknanya masih, ini yang susahnya di situ tuh. Tapi kalau pertanyaan kepada saya, pertanyaan pertama tadi, bolehkah rakyat yang dianiaya berdoa kata baik pada pemimpin yang menganiaya? Boleh. Tapi lihat persoalan yang tanya kedua itulah yang itu yang sebab apa jamaah sekalian, yakni pernah pada zaman dahulu ada seorang yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya, Sa'ad bin Abi Waqqas. Dan ini diceritakan juga agak panjang lebar di dalam kitab Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, dalam kitabnya Fathul Bari, Syarah Sahih Bukhari. Syarah Sahih Bukhari. yakni saat ini pernahlah berdoa dalam doanya mendoakan tak baik kepada saudara muslimnya. Dia bertanya, boleh tak orang Islam berdoakan kecelakaan kepada saudara muslim? Kalau pertanyaan umum seperti itu, tak bolehlah. Orang Islam tidak boleh mendoakan kecelakaan kepada saudara Islam. Kalau pertanyaan itu, jawabannya tidak boleh. Tapi kalau pertanyaan ditukar, bolehkah saudara muslim yang teraniaya mendoakan tak baik kepada saudara muslim yang menganiaya? Jawabannya boleh. Tapi kalau setelah boleh, kemudian kita cari yang ketiga. Pertanyaan yang ketiga, tapi betulkah Anda sebagai muslim teraniaya oleh saudara Anda yang muslim? Itu kita panjanglah cerita dia. Jadi itulah maksud saya kena bertanggungjawab tu begitu. Sa'ad bin Abi Waqqas ini pernah jamaah sekalian, yakni berdoa yang tidak baik kepada Usamah bin Qatadah. Usamah bin Qatadah. Yakni karena ceritanya Sa'ad bin Abi Waqqas ini telah difitnah oleh Usamah bin Qatadah. Dia difitnah bahawa dia memimpin dengan cara gaya pimpinan yang curang, yang menipu. Ya, maksudnya memang tak baiklah. Sehingga Usamah bin Qatadah ini hancur nama dia. Zalama Sa'ad bin Abi Waqqas.
yakni ana Umar bin Khattab ayyana Sa'ad ibn Waqqas amiran ala al-Kufah. Umar bin Khattab melantik Sa'ad bin Waqqas menjadi gubernur Kufah. Fastakau ila Umar, rakyat Kufah mengadu kepada Umar sebagai Amirul Mukminin di Madinah. Kata mereka, inna hadzal amiri fihi kadza wa kadza. Wahai khalifah, gubernur kami yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas tu buat gini. Ceritalah yang tak baiknya. Orangnya gini dan seterusnya lah. Inna hadzal amila sunna bila solat dia tak betul lah, suka sangat tinggal solat. Maknanya semualah yang tak baik diceritakan. Termasuk yang ketua pencerita tadi, nama dia Usamah bin Qatadah. Faqala lahu ya Sa'ad, inna ahlal Kufah sakauk fi kulli shay'in hatta qalu innaka la tuhsinu an tusalli. Wahai Sa'ad bin Abi Waqqas, macam mana ni rakyat kamu negeri Kufah ni mengadu kepada kami ni khalifah bahawa kamu ni orangnya tak baik lah. Jadi menteri besar di tempat itu kamu gini ni macam mana ni? Bahkan kamu sanggup meninggalkan solat, macam-macam lah yang. Jadi kata Sa'ad bin Abi Waqqas, ya Amirul Mukminin, inni usalli bihim kama ra'aitan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku solat jadi imam di hadapan mereka. Utilu fil awalin wa fil akhirin. Suka kalau di awal waktu aku panjang sikit, kalau di hujung ni. Maknanya apa yang diceritakan oleh penduduk Kufah oleh Usamah ni dinafikanlah. Semua itu tak betul lah Amirul Mukminin. Laporan itu semua tidak betul. Faqala lahu ma dzalika dhannu bika ya Abu Ishaq. Rasulullah Umar lucnata ila Kufah, dia kata Umar sangat bijaksana, tidak terus mengambil tindakan. Tak apa kalau begitu ni kau terima kau letak jawatan tak. Umar sangat bijaksana. Antar lucna ini semacam ahli jawatan kuasa. Kan. Jadi diantar ke Kufah untuk buat siasatan. Betulkah Sa'ad bin Abi Waqqas seperti yang diceritakan oleh penduduk Kufah, khasnya yang disampaikan oleh Usamah bin Qatadah? Sesampainya di sana, jadi ditanyalah pada bajana al-Kufah sallallahu alaihi wasallam fi masjid madza qul amri baikun la na'wila khairan. Jadi menyamar tanya, wahai pak cik, apa pendapat kamu tentang gubernur kita ni Sa'ad bin Waqqas ni? Macam mana pak cik? Dengan rasa maklum dia tak boleh terang-terang, tak boleh diumumkan, nanti ingin ahli jalan kuasa ini, penyiasat ini ingin mendapatkan maklum balas yang paling jujur. Mereka semuanya kata la na'lam illa khairan. Tuan, dia itu gubernur yang sangat baiklah, sangat baik sungguh, jujur orangnya, tawadhu, prihatin. La na'lamu illa khairan. Kami tidak melihat apa-apa melainkan baik belaka. Yang kuasa penyiasat pergi ke masjid-masjid lalu tanya pada jamaah, apa pendapat kamu tentang gubernur ni? Ini yang mana? Sa'ad bin Waqqas ni rajin ke solat? Kata mereka, la na'lam illa khairan. Kami, yalah, dia kata orang baik, tapi ada juga yang kata tak baik. Ketika semua kata kami tidak melihatnya kecuali baik, kami tidak melihat sebaik, faqama rajulun, tiba-tiba berdiri seorang lelaki. Berdiri orang kita, nama dia Usamah tadi lah bin Qatadah tadi. Huwa murai. Dia baik itu kamu tak tahu, dia riak. Dia tunjuk-tunjuk, tutup aja, di belakang kamu tak tahu. Mungkin bahasa Melayu begitulah. Maknanya tak ikhlas, dia hanya baik di hadapan kamu itu hendak menutupi kejahatannya di belakang kamu. Wah, luar biasalah mengamuknya orang ni. Jadi ketika dah dinafikan itu, apalagi orang pun makna kena fitnah. Benar-benar Sa'ad bin Abi Waqqas sebagai gubernur namanya hancur kena fitnah oleh seorang yang bernama Usamah. Lalu Sa'ad bin Abi Waqqas pun berdiri di hadapan orang ramai dan berdoa. Ini gubernur Muslim yang memfitnah Muslim. Apa doanya? Allahumma in kana abduka hadha qala riya'an wa sum'atan fa'atil umrahu wa'atil faqrahu wa'ardahu lil fitan. Kisah ini boleh lihat dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Ya Allah, ya Tuhanku, jika sekiranya lah ni ucapan yang berucapkan oleh Usamah ni
Niatnya tak baik, nak menunjuk-nunjuk, nak menjatuhkan nama aku, nak bermuka-muka di hadapan khalifah. Ya Allah, panjangkanlah umurnya. Panjangkan umur pula. Bukan ya Allah, jika betul lah dia bukan lagi petir, bukan sampai petir. Panjangkan umurnya ya Allah. Tetapi wa'atil faqrah, dan panjangkan juga kefakirannya. Wa'idul fitan, dan dedahkan dia ya Allah, nanti jerumuskan dia dalam fitnah. Dan rupanya minta panjang umur di luar panjang umur itu bukan doa baik itu. Panjangkan umurnya, panjangkan kesengsaraan hidupnya, dan jerumuskan dia nanti dalam fitnah dan bencana. Dah, itu aja lah, selesai itu aja lah. Sebab semua orang dah percaya dah ni difitnah. Ini doa muslim pada muslim yang ya, doanya tak baik tu. Subhanallah, seiring dengan berjalannya masa, 1 hari, 2 hari, 1 bulan, 2 bulan, dan seterusnya, fastajaballahu da'watas Sa'ad. Allah kabulkan doa Sa'ad bin Abi Waqqas. Qad kana madluman, orang yang telah teraniaya. Tala umruhu hatta sawat hajibau ani minal kibar. Usamah bin Qatadah umurnya sangat panjang. Panjang sungguh. Hatta sawat hajibau alinai. Sehingga, mana hajib ni maknanya apa ya? Ni pelupak mata ni. Sehingga pelupak matanya jatuh menutupi matanya. Buta. Bila orang bila dah tua, semua kendur je mas sekalian. Uban bertabur, gigi gugur, kulit kendur. Kalau makan pun hanya mampu makan bubur. Sampai begitu kendur semua dah, tak ada yang sampai dah panjang ya di sini apa peluang sampai menutup ke mata dia. Wa tala faqruhu, kefakirannya memanjang. Daripada orang senang, orang terpandang dalam masyarakat masa mudanya, masa tuanya fakir miskin. Hatta innahu kana yamuddu yadahu yatakaffafun nas. Kerjanya apa? Duduk di tepi jalan sambil minta sedekah. Dikabulkan doa Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Waqqas. Wa turadul fitan hatta innahu kana ala rumi fakri suyukul wabrasinu kata bi asfaq atau bil jawari yahmil faidah wa fidzalika saykhun kabirun matun adzabad. Dan fitnahnya apa? Sehingga orang tak pedulikan lagi. Ujian fitnah itu ujiannya. Jadi kerjanya hari-hari keluar masuk pasar minta sedekah, dan karena dalam keadaan yang pakaian yang tak betul, semua orang kata saykhun kabirun majnun, orang tua gila. Matinya dalam keadaan yang teruk sangat. Bukhari menceritakan dan Ibnu Hajar menceritakan itu doa dikabulkan. So tidak salah kalau bertanya bolehkah orang muslim mendoakan tak baik kepada orang muslim yang lain? Tidak boleh. Bolehkah muslim yang teraniaya mendoakan tidak baik pada muslim yang menganiaya? Boleh. Tetapi boleh itu kena ada betulkah dia teraniaya dan dia setelah pasti baru boleh. Kalau agak-agak lah, kalau setakat awan itu katalah umpamanya silap cakap, tak payahlah pada Allahumma ya Allah panjangkan umurnya. Kawan tu baru silap cakap lah. Silap cakap itu pun dah terus didoakan panjang umur, panjang kefakiran. Penganiayaan tu mana peringkat yang sampai teruk je mas sekalian sebagai seorang gubernur. Sa'ad bin Abi Waqqas kan seorang sahabat yang punya kisah tersendiri yang dahulu maknya agama Islam, maknya paksa jadi kafir balik itulah, sehingga maknya mogok lapar, rela mati jika kecuali Sa'ad murtad. Tapi Sa'ad tetap dengan pendiriannya, lalu beritahu pada ibunya, wahai ibu, jika sebenarnya ibu mempunyai 100 nyawa sekalipun, dan sekarang nyawa ibu tinggal 1 sebab 99 dah keluar, tinggal 1, saat anakmu akan tetap dengan agama Muhammad. Sekarang terserah ibu, nak makan silakan, nak terus mogok lapar silakan. Ibunya tak tahan lapar, makan ya. Turun ayat
wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bi ilm fala tuti'huma wa sabilan. Itulah jika kedua ibu bapa memaksa kamu syirik, jangan itu tapi itu Sa'ad bin Abi Waqqas tu jamaah sekalian. Hebat sahabat ni. Sangat hebat sahabat Muhajirin. Tetapi itulah setelah jadi orang miskin masa remajanya, babaknya pun susah, hijrah ke Madinah miskin, pada zaman Umar dilantik jadi menteri besar di Kufah, difitnah. Allahu Akbar. Orang yang kesnya dibela oleh Allah difitnah oleh orang yang saja nak cari muka di hadapan khalifah. Ya Allahumma, panjangkan umurnya, panjangkan kesusahannya. Wa'iyadzubillah ta'udzubillah. Jadi maksud saya tengok apa pertanyaannya ya. Jadi jangan pukul rata begitulah. Jangan pukul rata. Jadi kalau kita membandingkan kedua, menjamakkan dua hadis tadi, bagi itu akhirnya disimpulkan kun imaman muta'an atau makmuman muti'at. Jadilah kamu pemimpin yang boleh ditaati. Kalau tidak, jadilah makmum yang taat. Yang dipimpin tak boleh taat. Sebab itu pemimpin bila tidak boleh ditaati, Nabi nyatakan haram masuk surga. Kan berat ya. Berat, sangat berat. Apalagi bila pemimpin tadi katalah zalim, Masya Allah. Dan ternyata memang terbukti kezalimannya, lalu rakyat diberinya keteraniaya, kemudian berdoa, tidak disalah pun. Dan bayangkan, jadi tak boleh hanya selesa dengan hadis yang pertama tadi. Sebab hadis ini rupanya ada sabul, ada peringkat-peringkat jemaah sekalian ya, mana lebih dalam konteks apa disampaikan. Jadi pokok pangkalnya lagi sekali, banyak jemaah sekalian ada cerita yang lain seperti Sa'id bin Yazid pun demikian juga. Akhirnya doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pokok yang pertama tadi, janganlah lihat kepemimpinan ini sebagai tasyrif tu aja. Lihatlah sebagai taklif. Kalau ia sebagai taklif, insya-Allah kita tidak akan menipu lah. Macam solat itu taklif kan? Takkan masa solat kita menipu. Dan kalau orang tak tahu pun kan kita merasa bersalah. Tak apa, solat orang tak nampak, ai nak sujud sekali aja, tak apa. Itu teruk sangat tu. Haji itu kan taklif. Kalau kita tak wukuf pun insya-Allah tak ada orang tahu, apalagi tak ada orang kenal. Tak apa, hari tadi pun tak nak wukuf, malas aku. Jauh. Orang pergi Arafah saja, duduk ke Mina. Melontar balik. Balik dapat haji. Bukan ada orang tahu. Tapi ingat ini taklif, Allah akan soal. Haji taklif bukan tasyrif, bukan kemegahan. Wah, saya sudah pergi haji 16 kali. Mana ada. Ingat haji itu bukan tasyrif, taklif. Hanya mungkin karena kita ni jauh daripada Makkah, bila balik haji ada al-hajj lah. Al-hajj. Tapi karena pergi surau tu dekat, balik haji tidak dipanggil musalli. Wah, sepatutnya al-musalli, as-saim, al-hajj. Banyak gelaran dia kan. Kami persilakan sekarang kepada tuan al-hajj, al-musalli, al-saim. Pasal dia pernah haji, pernah sembahyang dan pernah puasa. Al-hajj ini kan untuk orang Asia Tenggara kan. Syekh Timur Tengah kan tak ada yang al-hajj. Tak ada. Ya, paling kelanya al-syekh, al-alamah, al-hafiz atau mungkin al-apa macam itu. Jarang yang pakai al-hajj tu. Kita al-hajj. Itu jauh, masalahnya jauh jemaah sekalian. Penat lagi orang dahulu 6 bulan. Kan? Kenduri, ya jauh. Tapi kalau dikira haji rukun Islam, solat rukun Islam. Kalau pergi haji kenduri, kalau solat kenduri, sok juga ya. Soalnya satu hari 5 kali kenduri. Kenapa nak kenduri ni buat? Tak nak sembahyang maghrib katanya. Lah pergi haji. Ya, mudah-mudahan lah difahami. Tidak salah ya jemaah sekalian. Jadi ya, bukan satu bukan satu kehinaan jadi ke pemimpin, bukan satu kemuliaan. Syaratnya itu tadi lah. Kalau ia diasuhi tasyrif, memang rusak. Jangankan pemimpin peringkat negara, mungkin peringkat ketua pengerusi pertubuhan kutu pun
Baru pengerusi presiden pertubuhan kutu. Kalau dianggap itu sebagai tasyrif, ada dia punya kad dia. Pengerusi presiden, pengerusi pertubuhan kutu. Ya, kalau dia taklif, mana kena amanah, jaga duit orang kan. Duit orang tak boleh ini. Kalau tak amanah pun masuk neraka juga walaupun presiden kutu. Presiden besar lagi lah ini. Ibadah ya, bila taklif tu mana ibadah. Puasa taklif, bukan tasrif. Pergi haji taklif, bukan tasrif. Kalau tasrif kebanggaan. Suatu kemegahan. Taklif tanggung jawab. Kalau salah menipu tanya. Tak boleh buat sesuka hati, tak boleh. Tak boleh buat sesuka hati. Sementara itu aja sama sekalian saya sampaikan. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang benar daripada Allah jua, yang kilap kemudian sendiri. Harap para Allah Subhanahu Wa Taala memaafkan segala kekurangan, ditunjukkan jalan benar dan dimudahkan segala urusan. Untuk mengenai sebagai farah, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.